ima di hari pesta pernimotan hananay ni Tuhan Yesus Kristus sadaryo jumuro kata pada roh roh pikirata martang yang nahuhum mahita di bagasan roh tabi martang yang mahita. Amin. Huria na hinahulungan ni Tuhan Yesus Kristus sadarion marpungulo hita di bagasta lahu makalas pesta parningotan di hananay ni Tuhan Yesus tuban magijang didok Tuhan Yesus do di Yohanes 10 ayat sada sahat rodi ayat 2 unang mabosan rohamuna porsia mahamu di debata jala porsia mahamu diau torok do inganan di bagas ni damang outsoi do honok kumatu hamu nalau do au mangarade inganan di hamu jalalau pe au mangarade inganan di hamu say mulak do au mangalap hamu asarap hamu do tau atau di bagasan las ni roha beta mahita sumobahon puji-pujian tu debata marede mahita sian buku wede nomor sia berusia ayat sada do ayat dulu. Marhiti-hiti goar ni debata aman dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni di perbadian na tumupalangit dohot kamaon amin sumanod do didok Tuhani bahenok kudo sogot na monangirat dohot au hudul di habang sakki sumanaw na monangi jala hudul rat dohot damang di habang sanay haleluya.
sedang jalahudul tusiamun ni debata saya suruh matot di perbadia tu rohanami asa ibana totong mengajari rohanami lehon tu hami perkalalu na burju tu hatam pergugui ma nasida asa totong diradoti nasida ulauna jala asa masahala nasida mangalo bisu nisi polisi asa tun rarat harajaunmu dihasyanganon pai masde musum peak ditor ni patmu saya pamonang mahami saluhutna manaluhon dosa dohot hamateang marhite-hite ho ay hodo namangol dohot namanggogomi rak dohot amai dohot todi parbadia. Amin. Marende mahita siang bukede nomor siap galu ayat sada dohot ayat 2. Pesta parnengotan dihananain ni Tuhan Yesus sadarion tersurat di Hebrew 10 ayat 27 saat rodi ayat 24 momosma katiop pakirimon na karparhatopati ay haposat do namar baga-baga hossa masyatuan mahita masih pajujuan tuha holongon doho tuakka ulaon na degdan atau manginugugo mahita siya Tuhan debata. Ali Tuhan debata say parugoy mahami mangulaw na upat tupatik ni. Amin. Marinde mahita siyang bukede nomor 174 ayat 1.
Ale Tuhan Yesus Kristus anak ni na dumipuli nang manay doho tuban wagijang jalaput tusyam ni debata hodo na pinabakit ni debata gaberaja di atas ni saluhut di patutoro hodo dilim tutoro ni saluhut alay gabi tumimpo siyan sa sudi jalamaruli kuwar asalopit saluhut nasa ulo ni tot lahomar sobat ho jalaganu pamangan marhatopoton hodo Tuhan hodo nama mungkap dalam tuban wagijam gabi situan limalim nama modihon hami tu debata nama boros do hami muay tu adokanmu mangasahon asini roham say unang tulak hami say jaloma tangyang nami. Ale Tuhan Yesus Kristus anakna natungin muli asima roham dihan. Ale Tuhan Yesus Kristus anak ni natungipuli namarlas ni roha dohamin waing ala namunang ihong gabi raja di atas ni saluhut alay huimot hami do si taunon di portibion inorhon di solimago kopit sa kursia natongon huwado bihamin waing asima roham di hami say tumigo masampuhon solimago kopit sa kursiaon siyang tonga nami ay nung torok na marsikor jalawarhoy alanin perguguy mahami asa marsada hamilah marsirupan dohot masituguan asa unang adong binamadele ay ido barita na uli songon parsuon adorang somanay hotu bermagijang asa dorhat hami majamitahon barita na uli tunasa na tinopa. Ale Tuhan Yesus Kristus anak ni natungin muli asima roham dihan. Ale Tuhan Yesus Kristus anak ni natubid buli say paso-paso mahuriam na maringanan dope di hasyanganon asanang pe mga dopi parukilon huriam alani sorimago kopit sa pulsyon toto margogula humaritahon barita na ulimi pakke mahuriam gabi habaoran ni paso-pasong tuak ka na humaliyang maradokpon akka na hurangan dohot akka nagalit pasu-pasu jala pargogoy ang kapartohonan ti huriyam lehon sahala dohot hagogoon siyan balwagijam tunasida asanang pwede tongatongan ni partikian haso sa anon margogo na sida makubasi huriyam jala marmulia guarmo di portibyon say tatap marwas ni huriyam manang didia pe maringanan di akka inganan na marseraki molo be ikon mga dobi si taonong ditikyon alay parbubuyon mo do marhide asini roham. Ale Tuhan Yesus Kristus anak ni natungin muli asima roham dihan. Ale Tuhan Yesus Kristus anak ni natungipuli say ramotima na manggunggomi hami dohot suruan na pinabakit na lehon tu na sila hapistaran siyang banuwagijang asamar bisong na sila patupahon na lumenggan maradopon na pinarmahan na tardumobi ma di na mga dobi mara ala ni kopit sa pulisyaw asirohan ng di agka paramedis ramoti jalapar bisuhin na sila di agka ulaw na sila asaw na madong na madele ala borat ni ulaw na sila asima roham di agka parsoryon nami jalatangihon mahami ale Tuhan Yesus Kristus na umanay tuban magijang jala na hudul di siyamon ni debata. Ale Tuhan Yesus Kristus anak ni natungin muli asima roham dihan jala sesama dosana. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus horo debata pargogo na suhatu dosan sitokpa nasa adong paruhum natikor na manghumi jolma manusia narodo kami tu jolom manopoti dosa nami at kanahula kami marhide siyan pangalasyon nami di patingmu imamarhide siyan tubo-tubo ni roha nami naroay nang siyan pagkatayon nami nasopet
Roh di pangoloyon namin dihisap-hisap ni roha namin. Natamasi tutulo na uhum hami ala ni dosa namin. Alay natarsolsol bagi roh kami nuaing ala ni. Asima roh hami ale di bata namin. Pardegan basa dalam para sirohan ho ala ni anak kaholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan namin. Sa isa madosa namin sa luhod na. Jala suruh matod di barbadia turohan namin be. Asa terbaik kami mangoloy ho di bagasan hati goran dohot abadiawan. Gabi saat kami tuhamuluan na surasuda na pinarbaga-bagan di akka na persia di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan namin. Amin. Baga-baga ni debata adong do dihita situan ni malin na sumoni nahudulis yaman ni habangsa ni hatongaman di banwa kijang di bahini tarbahin ibana do panguluhon ro di ujungna akka nasadok ro tu debata marhiti-hiti ibana namangululo ibana toktong asa ditangyakon nasida hasangapan ma di debata na dikicang. Amin. Mari kita sian buku nomor 450 ayat 1. Hatang dibata tumpuk di pesta parningotan di hananain di Tuhan Yesus sadarion. Imana surat di Hebrew 10 sada ayat sada sahat rodi ayat ono. Alai anggo haporsiaoni posniro hadui di akasi hirimon. Jala pamotoan natottu taringot tona naso liida. Di bagasanido dapotan panindamion akka nadua-dua narobi. Hinurhoni haporsiaw do taantusi nang marhite-hite padong debata di paojak akka hasiang. Asasian nasotarida menjadi natalidai.
Hinorhon ni hapor siyaw do dipilihon si Abel tu di bata pilihan na lumenggan siya na binuan ni si Kain. Marhiti siya nido dihatid dakot iba na partigor ay dihatid dakot di bata do ak kapilihan na binuan na jala marhiti siya ni marswara do be iba na ating pe na umate. Hinorhon ni hapor siyaw nido tarhisat si Henok gabedang kinida hanatea. Jadi dangjuk pambe ibana alanang dihisat debata. Ay adorang sotar hisat dihati dakon do ibana halomoan ni debata. Alay ang muso marhaposyaon dan terbain halomoan. Ay halam nama dapotok debata ikon dihaposyai adong debata. Laos ibana do silehon upa tu akka nama calah ibana ima sahatna. Mertua mahang kana tumangihon hata di debata jala nau pioksa. Amin. Mari dihita siang bukan di nomor 540 saja ayat saja. Tahatidak ko mahaporsiyaw tayo sa mga hinatidak ko nilungan ta sa haporsiyaw di sa doktor tibiyon rat mahita magdong. Aw porsiya di debata Jehovah ilo ama pardugo na suhatudusan na tumapalangit kahotan. Aw porsiya di Jesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasaday ima na tinubuhon ni si Maria nagabi-gabi sa di parbadia at dorang sa kagubuhan. Ilo tuhata na tumaon na bernit di panguhungan ni Silatus na matiterpajak na ibana di hao pinafsilang na tuat tubanotoro kung di tanong na mulak mangulo di hari patuduhon na manay kusurgo lauhukul tu siyamon di debata Jehovah amanay parbuko na suhatudusan di si may bana ka na mulak susugot tutanoon manguhumi halak na mangulo dohot na mati. Aw siya dito di parbadia jaladong sa dapulia na badia, uriya hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot dihasan ni dosa, dohot dihatay naman do, mulak mangulusod daming ni halak ng mati, dohot dihamuluan na surasuda. Amin. Mari dihita siang bukede nomor 522 ayat saja. Sangar saat mahita tutang yang pamudianon taulahon ma amanginang di bagas tadi.
120 ayat 2. Damai di debatana sumurung sian salud naroha ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tei. Amin. Urian itu hatta ni debata di kita di minggu parningotan ni hananai di Tuhan Yesus imana tersurat di Evangelium Markus di 10 mamuka Mesian ayat 15 saat di ayat 20 pujahawan mat kita tapa ikut ma di bagasan rohata. Jadi ini nama madok nasida lahong amu tu lihat portibion jadi tahun amu mabalita nauli tunasa na tinopa na porsia jala tardiri dapotan haluau alay naso porsiai ona uhuddo jala on matanda akan manihunton tuna porsia pabalion nasida do akka simbolis matiti kuarku dohon makatahon hata na ibar jobuton nasida do akka ulo jalanang diinum rasun hamatean dan pulang marhua nasida apehono nasida ma tangan natuakan awal sakit gabi malu ma hilalauna asa ambo tuhani dung makatari ibana do nasida tahicak matu banua gicam lahu bruntusia muni debata alai lahu doang nasida macam tahun balita nauli tu buat cara diurupi tuhani ma nasida di pakot macam nasida marhidi ditadda akan mengikuti imam sahatna. Uria kita nangin naholokan di bagasan Yesus Kristus di minggu tasadarion di minggu hananaik ni Yesus Kristus barita nauli ima dihita natongon nanunga di baga-baga pengkian sian tupuk misi Musa salmen nang dohot aka panorira nang somoni di padan na baru Yesus Kristus sadiri madok ia anak ni debata ikon mate ibana hehe dungi manai manibana tu balua ijak sian ipeda akan ulang ni Yesus Kristus adalah menggenapi setiap nubuatan yang telah Allah firmankan kepada para nabi-nabi. Asa disi ditumpuk tasadarion di Evangelium Markus di patoran hananaik ni Yesus Kristus itu. Kita naik nahulungan di bagasan Yesus Kristus adorang sumanai Yesus Kristus tu banua bijak di lehon Yesus Kristus do pangajarion tuak kasisian di patudukon Yesus Kristus do dirina saliling 40 hari tuak kasisian nama lapatan di parbohal nasida mereka dimantapkan untuk lebih lagi untuk siap memberitakan Injil. Asa di sini kita lagi nahulungan di bagasan Yesus Kristus debata Yesus Kristus mengajari nasida saliling 40 di sini taida asa proses bindo nasida da nanai dohonon ni Yesus Kristus adalah asa di bagasan haporsiamen
haporsiau na mamulu. Haporsiau na mamulu na marlapatan adong pakkohon ni haporsiau ni di bagasan dunia sida. Asa di situ kita ngayon nahulungan di bagasan Yesus Kristus. Adon lain dokono ni jamita di minggu ta sadarion na marjulo sahali di dok balita kananay ni Yesus Kristus lahu mangalekon semangat tuakan manusia. Kita ngayon nahulungan di bagasan Yesus Kristus. Hananay ni Yesus Kristus tu bantua kinjang mangalekon tugas tu kita. Asa boha, asa jadi saksi di Kristus. Nama lapatan secara fisik, secara badania, Yesus Kristus tidak bersama-sama dengan kita, tetapi rohnya bersama dengan kita. Alami di dalam Yesus Kristus anggo au ikon manai doa tu balwa kita. Alai tu kini di batado nama doa ham. Asa di sini kita lagi nama di bagasan Yesus Kristus menjadi saksi daripada Yesus Kristus. Cukupkah kita hanya bersaksi dari gereja A ke gereja B, dari pertanian A ke pertanian B? Jadi di sini dapat tuduhan somedia kesaksian. Mana yang dohonon di si Markus ditutup tak sadarion dia ada pola ikut somoni. Nama lapatan menjadi saksi daripada Kristus adalah bagaimana menghadirkan Yesus Kristus itu sendiri dari pengalaman hidup rohanimu. Asa di sini marhitina hado kai dah naik ni Yesus Kristus. Adong kejujuran, adong integritas diri, adong kerajinan dalam bekerja, kesopanan dalam berperilaku, kepedulian dalam kasih kepada orang-orang yang menderita serta pengampunan dosa. Asa di sini kita naik naulungan di bagasan Yesus Kristus didok di ayat 10 na porsia jangan tetapi tidak potan halwau alena so porsia kona ukuru na maralapatan ise nanay mamaritahon Yesus Kristus di sido ibana taruli di halwau taruli di keselamatan jala itu taida di dia doi kita taruli di halwau ima pada dia namanya. Artinya bagaimana kita yang dikasih dalam nama Yesus Kristus mulai diharap jebuli di dong kolan akan tumbuh dong nadi palua di mata alero ajaran Yesus Kristus semadok luas samu luar kadak dana kita unang mereham nasidah nama lapatan Allah mau menawarkan keselamatan itu bukan hanya kepada mereka yang dewasa tetapi kepada anak-anak juga harus diselamatkan. Alami dari tanah yang namanya di bagasan Yesus Kristus bolo taimot. Jangan takut kata Yesus Martin Luther Madok Markus 16 ayat 16 adalah janji keselamatan yang Tuhan berikan supaya Allah hidup bersama-sama dengan kita dan Allah ada di dalam diri kita. Artinya keselamatan itu Tuhan berikan kepada setiap orang yang membuka hatinya untuk Tuhan. Alanido holat di bagasan padidio itu kita dipalua debata jala holat sehari saling digelingna jala marhiti siani rapon dohot debat kita. Asa di sini kita naik di bagasan Yesus Kristus baptisan itu memberikan karunia yang dari Allah kepada kita. Sehingga kita lain nama di bagasan Yesus Kristus taidama uli dengan debata mulai nima Yesus Kristus dohot debata haheheong nai palua pun kita mangalekon dohot paradekon inganan di kita. Demi palua pun kita lain nama di bagasan Yesus Kristus di tahun ia halak nanunga taruli di barita hananay ni Yesus Kristus ima saya diperlukui di mata kita. Kita lagi naulungan di bagasan Yesus Kristus. Titi
imanai Yesus Kristus tu banua ijang di Ulaun Apostel di Dusada ayat 10 saat lo di ayat 10 sada di patoran lo di sini terhatu tong doaka si seani manida nama sana demi Roma suruh-suruhani paimut tenasida diok suruh-suruhani di ayat 10 1 ayat 10 sada. Malaikat itu mengingatkan oleh Tuhan Yesus agar mata mereka tidak terus-menerus tertuju kepada langit. Mereka diingatkan untuk kembali kepada dunia realitas mereka dan melakukan tugas panggilan mereka sambil menunggu kedatangan Yesus Kristus yang kedua kali. Alani di Haheheo di Hananaik nih Yesus Kristus itu baru lagi jam dan ikut menatap langit kita. Tapi kita hidup di realitas zaman sekarang ini. Kita hidup di zaman COVID ini. Asa di situ kita nangina golongan di bagasan Yesus Kristus. Di doktrin utama di ayat 10 itu ikon Tuhan rohata hati yang terang. Asa di situ kita nangina golongan di bagasan Yesus Kristus. Setiap orang yang sudah menerima Kristus mengakui di dalam iman dia naik ke surga dan menyediakan tempat bagi kita di situ. Setiap orang tidak akan pernah lari dari masalah, tapi dia akan menghadapi realitas masalah itu sendiri. Alamuhan karena dia sudah punya hati yang terang. Dalam hati yang terang, dia menentukan kualitas hidup orang percaya. Asa di situ kita menghina golongan di bagasan Yesus Kristus. Dohonon itu tonma. Kita bohado cuma nanu ngarohana mameo kata di mana di dokuma di son ima di ayat 10 itu babadion nasi dan doaka simbolis marhite-hite buah. Kita yang dikasih dalam nama Yesus Kristus, setiap orang punya karunia-karunia yang berbeda maninan. Kalau kita lihat kesaksian atau di TV-TV pendeta-pendeta bisa mengusir setan dan lain sebagainya, itu adalah karunia-Nya. Nah, mau selalu karunia tak lalu mengusir setan, badak pola subuh kita. Ale mana yang dohonon dituntut kita naik golongan di bagasan Yesus Kristus. Huida kami adalah iblis itu juga bisa di tengah-tengah rumah tangga. Karena apa? Zaman sekarang saya lihat ada keganjilan ya. Orang yang sudah berumah tangga itu cepat-cepat ketika ada masalah cepat-cepat mengatakan sudah cerai. Itu yang pertama. Mereka yang tidak berumah tangga ingin cepat-cepat nikah. Sehingga karena ingin cepat-cepat menikah atau ingin menikah karena desakan orang tua karena usia, mereka tanya dukun. Atau mungkin sering menyanyikan lagu di dia dorong kapi. Kata yang kedua ini adalah perceraian. Dan saya mau nikah, saya tanya dukun. Itu adalah iblis. Namanya asa di situ. Itu namanya kita babari. Kita punya karunia, kita sudah dibaptis oleh Allah. Kalau Allah sudah berdiam di dalam diri kita, berarti siapa yang sudah menikah, ya janganlah bercerai. Siapa yang belum menikah, janganlah harus cari-cari dukun supaya menikah, atau harus kasih ini, kasih itu dan lain sebagainya, atau melukun, obat balok atau pergi ke kuburan dan lain sebagainya. Asal di situ kita nangina golongan di bagasan Yesus Kristus. Itu bisa juga iblis menurut Injil Markus ini dan menurut saya juga sih. Kita nangina golongan di bagasan Yesus Kristus. Iblis itu bisa juga kemarahan. Ya, terkadang kita kasih pendapat jadi marah, sumut-sumut, prasangka buruk. Ya, lebih tepatnya sih Petrus katakan itu perbuatan kedagingan. Asal di sini kita nangina golongan di bagasan Yesus Kristus itu yang harus kita usir. Melalui apa? Melalui iman kita. Ya kalau kita punya karunia seperti teman-teman kita yang lain yang mengatakan dalam nama Yesus keluar kau. Ya terserah kita lah.
Ya, tapi firman Tuhan mau katakan kepada kita, kita sendiri juga bisa mengusirnya, kita sendiri juga bisa menganalisanya. Apakah kita harus dengan iman kita untuk mengatakan itu untuk dikeluarkan dari dalam hati kita. Dungi diuduti Muse di ayat 1 lalu. Joputon nasida doa uluk jalan nang diinum rasul di Hamatea. Amanginan jangan konyol. Oh, saya ini sudah dibaptis oleh Tuhan. Kan firman Tuhan katakan dalam ayat 18 minum racun tidak akan mati. Jadi kita coba-coba minum baygon ya mati amanginan. Kenapa? Kenapa dikatakan di sini uluk memang lambang kematian racun? Ayat 18 itu adalah kisah daripada Paulus di Pulau Malta. Pada saat terdampar kapal mereka, dia digigit oleh ular yang mematikan. Tapi karena roh Allah di dalam dirinya, dia sehat. Itu artinya untuk menunjukkan kesaksian kepada Pulau Malta bahwa dia ada bersama-sama dengan Allah. Ini nama dua kon, kita ingat sejarah daripada Elma Menser. Saat itu dia mau diracun oleh orang lain, kemudian dia anjingnya mau minum racun itu. Artinya mau Tuhan katakan adalah setiap penginjil atau setiap orang yang mau memberitakan kebenaran itu sebenarnya di hadapannya ada kematian. Mungkin dia diasingkan atau dicomokkan, atau yang paling tinggi ya kematian. Dari firman Tuhan katakan, kalau memang belum waktunya kau mati, tidak akan pernah mati. Karena apa? Ayub, ya harus ingat Ayub. Tuhan kasih, silakan ibu supaya kita jangan ambil nyawanya. Asal di situ kita nangina golongan di bagasan Yesus Kristus terbukti mandok kita bahwa bisa aja ular racun itu adalah kata-kata. Alanido diajari Yesus Kristus kita. Songon nasinira ama hatamuna. Asa di sini kita nahina golongan di bagasan Yesus Kristus. Hidung bolu nanunga mangari-mangri hehe hape dungi manai Yesus Kristus itu balong hijau asa para dibongingan dia asa makita siya ditarung diaw inganakku di surga nang soni inganakku rabdohot de mata. Asa di sini kita lain ngomong di bagasan Yesus. Bagaimana juga kualitas iman orang yang percaya kenaikan Yesus Kristus. Ayat 18 katakan apa mohon nama tangan doakan nama sakit gabe malu mah hilalona. Manginan benar kita lihat Yakobus bilang, kalau kita perhatikan ayat itu pada nanya kan Yakobus. Kita memanggil harapan Tuhan untuk berdoa. Tapi kita juga Tuhan kasih kuasa untuk mendoakan setiap orang yang sakit. Karena itu firman Tuhan katakan doa orang benar jikalau dengan yakin didoakan sangat besar kuasanya. Nama lapatan di tanah hina golongan di bagasan Yesus Kristus. Mari ketika kita sakit kita bawa juga ke dokter dan kita berdoa. Khususnya kita doakan supaya setiap hari orang yang sakit COVID-19 banyak yang sembuh sehingga menurun angka yang kena COVID-19, dan kita juga membantu pemerintah untuk mengurangi yang kena COVID-19. Asal di sini kita nahina golongan di bagasan Yesus Kristus. Kita hidup di dalam iman dan tidak sakit imannya. Karena apa? Karena kita yakini bahwa Allah bersama-sama dengan kita. Allah ini di ayat 20 jala diurupi Tuhani manasida di pahot nasida di pahot ma jamita nasida makiti kita dan yang namanya diurupi Tuhan. Saya ambil kata diurupi Tuhan. Artinya kita meyakini bahwa pertolongan Tuhan itu tepat waktu. Khotbah 3 ayat 11. Karena itu mintalah pertolongan Tuhan dalam setiap hidupmu, dalam setiap pertolongan. Itu janji Tuhan kepada kita. Rasa roh aja nih portigen
saya nadongan kuliho. Itu janji Tuhan kepada kita. Dia tetap akan mengurupi kita di atas sandok mulutnya. Pertanyaannya, percayakah kita kepadanya? Amin. Mulia Tuhan diasini roham di hati. Tentu hui mot kami hananay mutugan wa kijang. Para dewa ingana di kami jala dudukoko urupan Tuhan. Urupi mahami ale Tuhan di masa krisis COVID-19. Buasa Tuhan hidup labosumul krisis alam magudang ruasmi na mululu. Alam magudang ruasmi ale Tuhan na berguhu. Asiroham Tuhan na baik kami madeli alai lantang maha porsion nani dia nama saya ditikir. Ale Tuhan toko tanya ke kami pamarenta kami medis nani Tuhan. Asako na melindungi nasida jalan marhidis yani hatop salpo COVID-19. Nang kami ale Tuhan akapangkubas di tonga-tonga ni Korea. Parhubas ale Tuhan di tata ibadah banglayon. Asirohan Tuhan leon di kami halukuon na siya koy hahi pason na siya koy nang somoni agka pinokpar nami ramot ya ale Tuhan. Asa siya ni huida kami toktong padomanyan mo di bagasan mulo nami. Kodo Tuhan nami, kodo hadidah ton kami nabalaga ko Tuhan. Alani toktong murupi kami. Ali di bata nami Tuhan nami dosa nami nagudangi sesesamay mahita Yesus Kristus Tuhan nami martani yang kami tuho. Amin. Tapuji Tuhan ta marete mahita. Hamu akadongan dunga marsalingar di tonga-tonga tahatan itu hatta na marsuhu hita asabokat mamaritahun barita naul itu salutut na tinopa alani buhat mahita marhiti hatana marhite papaenata dohot mulutta maradopon salutut na tinopa. Ale Tuhan patu pamahami gabi ulang-ulang di portibion. Tuhan Yesus tumulu ni Kuriay
jala hita doruasna na hudul di siang ni dibata na pinabakit ni dibata gabi raja ni salukut marasitu tu mahita mamulahon parsubuan na di tonga-tonga ni Portibion tapi leon madinita doon nasa naadong kita gabi ula-ula ni dibata na papatarkon hulong doon asin ni rohana tuhumaliam kita pos marohatta saya nadonganan na dohita ganut ari rasi-rasa ro ajal ni hasianganon. Pasu-pasu menjalan rambut ya soal pakasiat kami pilenon patibulon harajon di tonga-tonga ni kuriam do di Portibion. Tuhan marohan nami marhiti di todim. Asal tada kami bilang ni selebol-lebol ni Tuhan. Asal kami kami mandok mulia de tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mauliati maruhanami tuho alanau duka po dalan tu banua gijang gawe situan imali po mangudihon kami tu dibata saya pasu-pasu mangkuryam na marinanan dope di hasianganon pay mamarpung kami tu labung saya pasal mabaga-baga tuak kasuruanmu lehon tu nasida sakala dohot haguguon sian banua gijang asal marulia guarmo di Portibion saya ajari maak kapartohonan di kuryam asa hopar tulong meneruham aka aturan pamicamon dohot panungluguon na niaturhon nasida di Korea. Say gonggomi jala paretay mangkuryam di sadok Portibion asal merawat jala monang kuryami lehon hapistaran sian banua gijang tuaka hidup nami tuaka padita guru dohot tuaka situa asal maraturan kuryam di anon. Say pajongjong harajon di bagasan rohanami asal marhiras ni rohani manguloi dohot maingutol ho pahot marohanami tuho asal rohati dakon kami mangulu manang-mana pepe kami hodo Tuhan kami say paian mahatam dohot damai di kuryam asal winok kami dada asia kanang dengan nami alai banua gijang di labumido say ramu di mana nanggonggomi kami dohot raja dohot suruan na pinabagkitna Leon tu nasida hapistaran sian banua gijang doa hidup ni roha asa dohot nasida manguloi paretang pasu-pasu masa luhut parpumuan ni hala Kristen saya omam dongan nasida jupa marpung di gereja di parsikolahan nangpe di bagas nami saya lamlongkani sian kami dosa dohot sudena pasuraktor kami di hasiamanon asal malulun kami
pai maharoro mangalap hani tulabung ni amai. Amin. Ali yang manami na di banua ijang, saya pinabadi yang magwarmo, saya ro maharajono, saya saut nolong ni rohang di banua tongon sona di banua ijang. Leon matuhami sadari luhang uluan siapari, saya sama dosa nami songon pami sama amin di dosa lindungan namar dosa kami. Unang kami to dia tu pamujunan, palua mahami sian, di pasu-pasu jala diramuti Tuhan di batang ho, di sodako Tuhan di batang abuhina tuho jala asin maruhana di daho, di dopakko Tuhan di batang abuhina tuho jala di pasor kon madamena tutoding. Kami pahala doni muriata rap dohot nama kobasi di minggu online manang multimedia di tikion dohot nami ma selamat hari minggu hananai ni Tuhan Yesus ma dihita toktong di bagasan pangaramotion nasian debata di tonga-tonga di multa ima atas yang kami horas ma kita salutna. Terima